Girimananda Bhantere sadhubad, Santisto Bhantere sadhubad. Egottor punno guriyegunor jiyen golle hub mongol otte oi. Sannye guri dol sot upodes denai. Aro hakkon somoy age, mui sibenot aro toma bekkunnoi hakkon hoda hobar jangor. Khettopamā arahanto dāyakā kaccakopamā. Bijopamaṃ deyadhammaṃ ettha nibbati phalaṃ. Etaṃ kaciṃ, etaṃ bijaṃ kaci khettaṃ petānaṃ dāyakassa ca. Taṃ petā paribhuñjanti dātā puññena vaḍḍhati. Idheva kusalaṃ katvā pete ca paṭipūjayaṃ. Sakkassa gamati dhanaṃ kammaṃ katvāna baddhakanti. Adon de. Ende kola suri onde ai. Kola suri. Golachuri adamor ei bishal bhobono nanu giros Polat Chakma, Jonmosriti Bono Biharor sobhapoti, tar mori jeye babore soron gurinei, idot tulinei, punno dan dena mane pujene, jekkan dol punno hamor jai jukol gorana. Ei punno holat bohu jagattun bohu punno mana punnotti. Toma bekkunnoi hakkon somoy loinei dhormo hoda loi hoda hobar bego agendi যিনি মহাপ্রজ্ঞা আলো জ্বালিয়েছে লোকে যেই, দীপ্ত ঋদ্ধি লোকদর্শী সদ্ধর্মে দ্যুতি সেই, সেই বুদ্ধ পদে করি নমস্কার। সদ্ধর্মেরে করি পূজা, কৃতাঞ্জলি সঙ্গে আর। অপ্রমত্ত পুরুষ দুর্লভ স্মৃতিমান যিনি, আর্য পুরুষ বুদ্ধপুত্র, আর্য পুরুষ বনভন্তে বুদ্ধপুত্র তিনি। গহীন অরণ্যে বসি 12 বৎসর, ধুতাঙ্গ শীল রক্ষে হিতে আত্মপর। একাকী বিচরণে তিনি দীর্ঘকাল ধরে সাধনা ভাবনা করে বুদ্ধ জ্ঞান ধরে। অশেষ দুষ্কর সাধক সেই মুনি পুঙ্গবের, নত শিরে বন্দি আমি তার শ্রীপদ কমলে। Tarporedi Jujharang mo probojje jibonor bek bor dangor mohan bhante dagir odik gurinei ei punno holat Sankrishna Mohatero, Binojyoti Mohatero, Gerolok Mohatero, ei doge aro Jonmosriti Bono Biharottun, aro Bono Biharottun, enne gurinei je bohujon bhante. Bekkune sidu rolo mo monor ojar hulungottun Siddigol hojpana purbo jijona mongol baledi ashirbad. Ei punno holat punno mona punno teyone tumi jetun jetun eccho, ebar ole ejana noi, toma bekkunor, toma mori jiye geti attiyo gunor, aro ei toma punno loi dega se dega no je guri, tumi jogodor bek poran bolar suguar ojokkoi, mongol obar ojokkoi. Buddhor sabok songhogun olakke bekkun mane supote. Buddhor sabok songhogun olakke bekkun mane supote. Sei bhikkhu songhot mane dan goranagan mane olode ei mane iye bhikkhu songhogun olakke, ibet sommuti songho dol gurinei mane roi jeyon, aro poromartho songho dol guri roi jeyon, Orohot Sariputro Modgolan bhante dagi ibe dol guri mane roi jeyon. Se karonei songho khetrot dan goranagan olode, se karonei mane songho khetrobo olode sangadik sibe dan guribar ekkan, punno guribar ekkan birat urbor boli mane punno jaga. Ar tumi dayok dayikagun, ecche tumi e bhante dagi ebar akkedi guri tumi judi bekkun ejogoi, iyot punno mona, punno guriye, punnarthi onei, bhante dagire tumi judi sroddha guri ejode oi, tumi tarare judi sroddha gorode oi, gorob gorode oi, te tumi olakke, tumi obade se urbor punno bhumiyanot dol iye punno saj guriye, sei dol punno mane sajagun dol punno saj guriye, iye saj paj guriye goi tumi. Aro je enne guri je tumi hoto jinis bhikkhu songho udije mane dan guriba, nana jinis tumi je mane dan guriba, te siyot mane bhikkhu songho ebak, mui bole iya hoi gulo ekko dim mui, hola ekkani dim mui, saban bole mor tinen age, tinen saban mor sedokkani no lager, mui ei dolottun ekkan saban dim mui, beled ekkan dim mui, tagol ekkan dim mui, sari ekkan dim mui, plate ikko dim mui, tissue ikko dim mui, mombatti ikko dongor loi, pani bodol ikko dongor loi, pani ikko dongor loi. Te senne senne guri tumi je jinissani tomar iyot i ana obo, siben olode tomar iho jibono sugottei, poro jibono sugottei, suge bas guribar, suge jibon dharon guribar, suge bosobas guribar, nirban obar. Senne ekko dol punno biji ekko tomar mane sarana obo. Ei se punno bijibo mane sarana loi tomar hi obo? Tomar je hoto mane geti attiyo mori jeyonnoi. Te sigunore jodi soron goro, soron gora oi, idot tulo oi, te tarareyo tomare hi, tarareyo tomar mane dol guri mane soron gorana or, dol guri ei monot tulona or, tarare kritoggota mane prokash gora or. Jedoke tomar tarare kritoggota prokash gora or, soron gora or, upokarir upokar sikar gora or, thik senne guri tomar iho jibono sugotte oi jebogoi tomar. Nana unnoti sibiditte hi oi jebogoi. Se jare bo manje hondo. Ta babe eto dhon pele di jeye, eto sompotti pele di jeye, tara eto dole hadon, ta pore ekbaro punno gurinei ye soron gotte dega no jai. Ikko tara, ikko ghor bari sobo jo bek banga sora bek ariyon bo. Kintu ei je sannye tomattun, tara jodi sannye soron gora ode oi, idot tulona oi, kritoggota prokash gorana oi, tomar hoide bohu iho jibono mane sugotte oi jebo, sibiditte oi jebo, mongolotte oi jebo. Aro poro jibonotteo tomar mane hi, sugotte oi jebo, mongolotte oi jebo. Tar pore te tumi iyot mane ja ja dan guri diba, sibor dan guri dila, tar pore juta sandal, saban, tar pore ei bhanteguno lagede jinis, jedokkani dan de jabo, ei taṃ petā paribhuñjanti, aro muri je hoto giti attiyo agon noi poro jibonot, sigunor se se jinissani tara pejadonnoi, tara sini habor pejadonnoi, bhat pejadonnoi, tar pore paniyo pejadonnoi, hoto kisu jinis tara pejadonnoi, jedok sini tara pebak. Data puññena baddhati, ini jara dan guri dedon, tarar ek oja tal ke tal, mane punno oja loi. Tar pore ei bhabe dol ham gorana gan oi oi, se muri je giti attunore pete pati pujayang, se muri se giti attunore khub dol guri tomar soron gorana or, iyot gorana or, kritoggota prokash gorana or. Tar pore ei toma dol haban noi, aro tomar hi puroskar age aro tomar. Sakkacca gamati thanang kammaṃ katvāna baddhakaṃ. Sei dol bhodro punno haban noi, tomar hi, mane puroskaran hi obode? Sugoti, mane sorgo logot jebar. Se puroskaran toma jibonot tumi ek ekjone mane pei jebagoi. Te hono ekko manuj monan punno mokkedi gurinei, monan dhormo mokkedi mane gurinei, te judi uttom dhormor, tar judi uttom dhormor soron dole dale loi di oi, sreshto dhormor soron dole dale judi loi di oi, nirban dhormor soron dol guri mane loi di oi, siben tar edok mane dangor oi diye, siben tar edok mane dol oi di, edok dangor oi di, tin bhubonot bole sannyo soron mane no thebo ar siyen. Karon tin bhubonot dhormo soron oi mane begottun bej mane dangor. Se dole dale uttom dhormor mane soron loinei, sreshto dhormor mane soron loinei, nirban dhormor mane soron loinei, te judi dhormo achoronot judi hi amol pude pare, punno hamot judi te hi amol bajai, dhormo achoronot judi te iye suot pude pare, te punno hamot judi mane suot pudo oi, siyen iye suot pudo puribo do. Te bana na sunne guri tui hokkon sabebe de. Ei se iye buro manjor iye hana no oi tara. Karon dattun noi iye sabe no, dat nei, siyen mane sabe iye suot pude no paron do. Tara hi olpo hele oi. Te gabujje manuj hi dattun gom, tara sabe paron suot pude tara ektal ektal hei paron, hiyegano gom tar. Bujo? Ei dat bangile nei ar. Ei suottan gek. Oi, dattun arele ei suottan arelo ai de. Ei je suot pudo pore. Hotte geye de ekkan mane iye suot lage, te suot no putte guri, ei je dhormo achoronot o ekkan iye suot pudo pore. Te punno hamot o ekkan iye suot pudo pore. Te ami eto hor, mane te eto hon. Se suot pudele sini iye hono puribo. Se daba amoli, iye suot pudonne, iye sajegot sibe. Se ekkan iye daba hora agede sibo. Ei se daba boloi iye bajiyonne, pora mojjonne. Ei se daba hora honne siye. Se ekkan gorot hoi iye hudukko manuj mone hodonne ikko guri daba. Te se banno hinei dababo ekjone dhoregoi. Te gele aro do mui bhat hinei iye daba mui ebara hom hem. Ei se gotte gotte ete hom har, ote hom har, te je bajiyon daba boloi. Ekkore mojjon. Ei se iye daba para. Tara iye suot pudonne ai, ei amoli. Te punno hamot o ekkan iye suot age ai de. Te dhormo achoronot o ekkan iye suot age. Amol ekkan age. Te more bohu agede iye Sunando Bhante iye hoyede siye marecche. Se milebo te ole jarot gyan gore goi di. Indi tar iye dudo bo age, se dudo bo bole hane senang se dudo bo te hobor no pai. Ego ja bole jarot jeni olo guri thai de gyan gore goi di, bhabana gore goi di. Ei je tar mane suot. De, tar ekka sanskar agede ai. sune no pare more suniye de. E sanye guri, te amaro iye, ami sot pude no pari, te pujjo Bono Bhante jar jongolo eto bojjor hene roye de. Te siyot mane sot pudiye de te. Bujo? Te ikko mane tumi iye punnotti upasokune eto bojjor hiyongot ago, eto bojjor punno amot roi jeyo. Te hitte agede? Te ekka sot iye sot pudeye. Te ekka amol bajeye. Te hitte hi iri gelogoi? Te hitte nei ar? Te sot pude no pare, amol baje no pare de. Ei jani guri mane iye dhormo hamot, punno hamot, he amol bajele, tar pore punno hamot, dhormo achoronot iye sot pude palle, se suottan, se rojchan, tin bhubonot sanye mane roj nei ar, sanye iye suot nei ar. Te tin bhubonot dhormo roj, o, begottun bej midi, begottun bej suot, mane sorom. Siyan. Tin bhubonot, tar pore e Buddho rottono loi, Buddho rottonoi olode mane e sreshto rottono, dhormo rottonoi olode sreshto rottono, songho rottonoi olode e mane e sreshto rottono. Ei je Buddho hoide, "Yang kinci vittaṃ idha va huraṃ va, saggesu va yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ." Te Buddho hoide hi oi? যা কিছু ধনরত্ন ইহলোকে পরলোকে, যত শ্রেষ্ঠ পরম রত্ন আছে দেবলোকে। ত্রিভবে যতেক রত্ন আছে বিদ্যমান, কোন রত্নই নহে বুদ্ধরত্নের সমান, কোন রত্ন নহে ধর্মরত্নের সমান, কোন রত্ন নহে সংঘরত্নের সমান। Iholokot joto rotno rasi, porolokot joto rotno rasi, sorgo naglogot, sorgo devologot joto rotno rasi, dhono rotno rasi, tin bhubonot joto sreshto uttom rotno rasi, sini bekkani loi Buddho rotno soman oi patto noi, dhormo rotno soman oi patto noi, songho rotno soman oi patto noi. Ei Buddho, dhormo, songho, ei tinno shobdo eto mohan. Tarpore ei mohaprithibi, biswo brahmando santo bhab dharon gore de hiloi? Buddho ei shobdoboloi, dhormo ei shobdoboloi, songho ei shobdoboloi. Tarpore Bhogoban Kashyap Buddho ei mohapithibire hiloi santo gojje, manuj hiloi santir jol loi gadine dugottun mukto oi jeyon? Buddho shobdoboloi, dhormo shobdoboloi, songho shobdoboloi. Gautam Buddho ei mohapithibire hiloi santo gojje? Ei tinno shobdoloi. Ete Arjo Mitro Buddho Gojen Bhogobane ei mohapithibire hiloi santo guribo? Manuchunore henjori santi jol loi gadebo, manuchune santi bhab dharon guribo. Je se Buddho, dhormo, songho, ei tinno shobdoboloi. Ama bekkunor porom bhaggo, porom subhaggo. Ami sei Buddhe, sei Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, ami ekku gorir. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, ami ekku je gorir. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, ami ekku je gorir. Ami emon ek somoy, Ei Buddho, ei sobdogulo ami dugottun mukto obong ami. Dhormo, dhammang saranang gacchami, ei sobdogulo ami dugottun mukto obong. Sanghang saranang gacchami, ei sobdogulo ami mane dugottun mane mukto obong. Son macche mane dega jabo de. Bek gaj baj suge jeyegoi, lodi, her podana bek suge jeyegoi, goda dulo balu ai de. Hintu sot hissu no thele dang dange oleyo. Jekke bari jebo, jor puribo, indi gaj, undi lodi, undi sara, hi hi suot udi jeyegoi, hoi ni? Dang dange ole ikkunu mane jor dine bari jole hi hi udi jeyegoi. Hintu suot ami jibini hei, jibini sei, sibini suot nei. Ami hi hi sei, hi hi hei. Hoi ni? Sogori alu, sogori sak, hudugulo sak, mulo sak, begun, siyen suot age ni? Hi lodi sini, sini ugurode, sini pelade, sini habode poran jar o. Tar pore ei sam, te se iye manjo monot o, ecche hiyongot jem, ecche dan gorim, ecche sil palim, ecche punno gorim, dhormo achoron gorim, punno ham gorim, ei sittogun, ei je monani, ini amattun mane nei, ini je. Oi jini noi sini. E dan no gorana, sil palana, hi gotto dhormo, hi gotto punyo, honna degette, ei somosto ei sini bej sini de. Te ei adaror moddhe hi? Ei sikkito manuchun sigun hom, sigun. Sargolo manuchun sigun hom. Thaoya manuchun sigun mane hom. Geni manuchun hom, puni manuchun mane hom sigun. Joto ei guribbun sagor gaj boye, baj boye, bagi heye, tar pore tenga suji no bajje, se deng pacche sigun mane iye bej sigun. Mile o morot o ai de. Ei. Ese gom gom sindeni sini hom udi ai de. Te kintu se gom gom sindeni hom udileyo, bojong sindeni bej udileyo, ecche je tomar ei je bihar tuliba, ei hiyong tuliba, bhikkhu songho rageba, mane hiyongot song dibagoi, ecche iyan jodi bhante aniba, ecche iyan jodi dan guriba, iyan jodi desona sunibong, tar pore hi, ei hi hoi, iye punno guribong, iye Buddho bondona guribong, phul batti dibong, song paniyo dibong. Ei bhappani je tomar ejer, ini tumi porom bhaggoban, porom iye sobhaggoban. Ta ini hi? Gom manjor ini oi di ini. Ta madi hi oi? Madi. Joto lare toto sini iye bare de sini. Madi lare si oi de. E huri arai de hodo kani ni. E je madi hodo joto lare toto. Ibiniyo tumi ai. Joto tumi Buddho bondona guriba, phul batti diba, song paniyo diba, hiyongot jeba, dhormo hoda sunibagoi, boi puriba, dan guriba, sil paleba, bhabona guriba. Emon somoy ini hi oi? Joto guriba, toto ini mane iye bari jebagoi. De, te iyan guri manuj ekko hi? Iye ducchil mane, ducchilottun iye siloban oi jebogoi, odadattun sibe iye dada oi jebogoi, bhabona no gorede sibe bhabona guribo. Te bojong manuccho hi? Iyan guri te gom oi jebogoi. Ar gommo do aro besi iye gom oi jebogoi de. Te manuj iye harore ninne guribar nei. Bujo? Te hara iye harore grina guribar nei. Tar pore ei manuj iye har hokke hi oi, mane iye thik nei de. Sere bohu manuj sigun punno no goron, sigun aro besi iye punno goron de. Aro iye, aro gom manujo sere sere iye bojong oi jan. Ei se manuj harore ninne guribar nei, harore grina guribar nei. Te tumi iyan guri je ekkan mane punno goror. Iyan guri je iye punno guri, punno guri guri iye roi jeyo. Iyan tomare hi hobo? Tomar ei ago jonmor iye sanskar age hinei, ago jonmor sanye iye punno gocche hi age hinei, tumi ei iyan tomar idu mane baja dide roi jeyegoi de ai. Te iben aro besi iye baribo ai de. Te mui aja gorong, porom sobhaggo, porom lab, toma bekkunor, ama bekkunor, ami Buddho sasonot jonmeyei, Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami, ami je gorir, ami je ei dan punnoni je gorir, amar emon ek somoy porom bhaggo, porom sobhaggo obo, bujo? Te iye jar hal, ei samne aro jar hal ejede, jar halan Jonoman mane thedo noi siyan. Tara iye barije gal gelode. Se barije galano jonoman iye mane no thai. Te gorom hale muribo, muribo oyede, poran paba oyede. Iye hoba, hoba, hoba oyede, ar hi guribo. Se goromano jonoman no thai. Te moddedi gondogol oye sangadik guri. Ami duty dibe siyen oi, kono mane jeyegoi de. Jodio ba ei guri ami banga sora guri iye roi jeye, ei somosto iye. Ami ei punnoni ami jodi mane thai, ami jodi guri pari, emon ek somoy obo, ami subh lab guri paribong de. Jotokkon porjonto aaj, totokkon porjonto hi saj. De, saj aaj. Jotokkon porjonto hi saj, totokkon porjonto aaj. Te amar hi ajagan mane raga poribo. Ami hi oi? Uttom manob obong, uttom debota obong, nirban obong ami. En jodi ajagan raga poribo de. Te iye moner unnoti bhante hoide. Accha, iye bhante hoide hi? Moner unnoti sorbodai hi rakhite hoibo. Monan mane sob somoi amar ei ojolot guri raga poribo. Ei je mane tumi, ei je tumi edukko tenga iye dan goror de, ini hi? Toma monan dangor de si. Bujo? Ei je mane biharan tulibong, omuk tulibong, ei se guribong, sini iye mon dangor sini. Sini dangor manjor iye ham, sini dangor manjor sinta. Se sigon manje sigon ani sinte goronde. Ta toma ini monan dangor hini ei, joto monan dangor obo, tara sini guri paribakke din. Indi mon dangor manjo ham. Mui aja gorong, te sigon guro ekko jonoman, te sigon guro thedo noi. Te aste guri dangor oi jebo guri. Te iniyo ekkan somoyor bepar ai. E somoy bej ini je dangor obo, ini je solibo, ini je oi jebo goi. Te mui aja gorong, tomar sedokke iye sibiddhi obo, tumi sei punno kajjo sadon guri pariba, se punno kajjoni guri, mane guri jeba. Te agottun bohut tumi je ei je ogoi, ei doge ecche je tomar mane punno ham, ei punno hame tomar bekkunor sugok mongol ok, ei hoda honei thum guri dilung.